honteux. T'as fait un jeu tout seul quoi, honteux. Je vais Tu vas voir la game sur Twitch, tu veux? on va voir si. Je suis pas. Je crois que c'est pas Yoshi. C'est pas Yoshi, moi je suis un chat. Je pense que je vais aller. Je suis affiché gros là, c'est la merde. Y'a un mec à Terry là. Après il y a une roi 0. Après il y a une roi 0. Attends, je suis en game. Ça va pas tant. Aïe aïe aïe, il va me prendre un truc lui. C'est en anonyme ma gueule. On va bien ralasse pour 50 de shield. Merci. Il a bien ralasse ça décale là, je pense qu'ils viennent tous sur moi, c'est des grands malades. Une push full. Sympa les mecs comme ça, ils viennent, ils sont cool. Un peu.
chiant lui hein. Oh mon dieu. Et merci. Elle bouge.
encore dans ta game? Ouais. Ah, tu saoules quand même. Moi j'ai quitté du coup. Il était encore en vie, moi. J'étais encore en vie, mais je Attends, pensais que t'avais fini. Tu veux continuer ou après tu vas encore faire? Là après on va en... Enfin... Attends. On va faire ton courant. Envoie-moi un message sur Snap quand t'as fini ta game, ok? Putain merde, j'ai force ouvert. Je viens de tuer mon ancien mail, gros, c'est défaut. T'as dit quoi? Je viens de tuer mon ancien mail, dans ses péchés. Qui t'en as bien? Zord Space.
Vas-y. Je viens des humiliés, gros.